Sakina, l'enfant du Kwango. Il était une fois, dans un village lointain du nom de Ngun, niché au cœur des collines verdoyantes du Bandindu, une petite fille appelée Sakina. Le village vivait au rythme des tambours, des semailles et du murmure du fleuve Kwango, dont les eaux brillaient comme des écailles de poissons sous le soleil. Sakina était née d'une femme douce et courageuse, que tout le monde appelait Mama Lamba. Elle avait des mains de soie et une voix qui apaisait même les bébés des autres femmes. Mais le destin est parfois cruel. Un jour, la fièvre emporta Mama Lamba, laissant derrière elle une fillette de 3 ans et un mari inconsolable. Le père de Sakina, Makonda, était un grand chasseur du village. On disait de lui qu'il pouvait suivre les traces d'un antilope pendant 3 jours sans se perdre. Mais sans sa femme, il se sentait vide. Et le silence de sa case le rendait fou. Alors, à peine 1 an plus tard, il épousa une jeune femme du village voisin, la belle Nzuzi, réputée pour sa beauté éclatante. Au début, tout semblait aller bien. Nzuzi souriait à Sakina, lui tressait les cheveux, lui chantait des berceuses. Le village, heureux de voir Makonda retrouver la joie, félicitait le couple. Mais le bonheur de Sakina ne dura pas. Quand Nzuzi tomba enceinte, son cœur changea. Sa douceur devint froideur, et son sourire, un masque derrière lequel se cachait une jalousie sombre. Elle voyait en Sakina le souvenir vivant de la première épouse. Et ce souvenir la rongeait comme un ver dans un fruit. Peu à peu, elle fit de la fillette une servante. Chaque matin, bien avant le lever du soleil, Sakina devait aller chercher de l'eau à la rivière Kwango. Un seau sur la tête, un bidon à la main. Ensuite, elle balayait la cour, lavait les habits, préparait la bouillie pour son père et sa belle-mère. Et lorsque tout le monde mangeait, elle restait à l'écart, le ventre creux. Le soir, quand son père rentrait de la chasse, Sakina dormait déjà, épuisée. Makonda, ignorant la vérité, croyait que tout allait bien. Et Nzuzi, rusée, se plaignait parfois. « Ta fille est paresseuse, mon mari. Je me fatigue pour elle. Regarde comme elle dort tout le temps. » Et Makonda, fatigué de ses longues journées de chasse, hochait la tête sans rien dire. Les jours passèrent, puis les mois. Sakina grandissait dans la douleur et le silence. Mais malgré la cruauté de sa marâtre, elle restait douce, polie, toujours prête à rendre service. Le village la plaignait, mais personne n'osait intervenir. Chacun pensait, c'est l'affaire de sa famille. Un matin de saison des pluies, le ciel devint noir comme de la cendre. Le tonnerre grondait au loin et la pluie tomba si fort qu'on ne distinguait plus les cases les unes des autres. Les enfants riaient sous les gouttes, mais dans la maison de Makonda, la colère grondait. « Sakina » cria Nzuzi. « Va me chercher de l'eau à la rivière. » La fillette, effrayée, supplia. « Maman, il pleut trop, les chemins sont glissants. Laissez-moi attendre un peu. » Mais la marâtre s'emporta. « Tu oses me répondre ? Va tout de suite. Ou tu ne mangeras pas ce soir. » Tremblante, Sakina prit le seau et sortit sous la pluie. Le vent la giflait, ses pieds s'enfonçaient dans la boue. Chaque pas était une lutte. Le tonnerre éclatait au-dessus d'elle. Et la forêt bruissait comme un animal géant. Arrivée au bord du fleuve Kwango, Sakina posa son seau et s'assit, épuisée. Elle pleurait doucement, parlant à sa mère disparue. « Maman, pourquoi m'as-tu laissé ? Je n'ai plus de force. Même papa ne me voit plus. Je suis seule. » Alors, soudain, une voix s'éleva dans le vent. « Sakina. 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 » La fillette sursauta. Elle regarda autour d'elle, mais ne vit personne. « Qui est là ?» murmura-t-elle. La voix reprit, douce et claire. « N'aie pas peur, mon enfant. Approche. Je t'attends depuis longtemps. » Sakina se leva, les jambes tremblantes. Les eaux du fleuve s'ouvrirent légèrement. Les eaux du fleuve s'ouvrirent légèrement. Et au milieu des remous, apparut une femme magnifique. Sa peau brillait comme la lune. Ses cheveux flottaient autour d'elle comme des algues noires. Et ses yeux luisaient d'une lumière verte. « Qui êtes-vous » demanda Sakina. La femme sourit. « Je suis Mamiwata, la mère des eaux. Ta mère, avant de mourir, m'a confié ton destin. Je veille sur toi depuis ton premier cri. Aujourd'hui, ton heure est venue. » Sakina sentit son cœur battre fort. « Vous veillez sur moi ? Mais pourquoi ai-je tant souffert ? Parce que les grandes âmes sont forgées dans la douleur. Mon enfant, tes larmes ont lavé ton cœur. Et ta bonté a traversé la tempête. Viens. » La déesse tendit la main. Sakina s'approcha. L'eau, étrangement tiède, lui caressa les chevilles. Mamiwata prit une calebasse remplie d'eau claire et la fit boire. « Désormais, tu portes la bénédiction du Kwango. Quand tu toucheras l'eau, elle t'obéira. Quand tu chanteras, ton chant guérira les cœurs. Mais garde ce secret, car le pouvoir n'est pas pour la vengeance, il est pour la paix. » Sakina hocha la tête, émue. « Merci, maman des eaux. »
Un éclair jaillit dans le ciel. Et la déesse disparut. Sakina resta seule. Mais quelque chose en elle avait changé. Elle sentait une chaleur dans son ventre, une lumière dans ses mains. Elle remplit son seau, l'eau y entra d'elle-même. Limpide et claire malgré la pluie boueuse. Puis elle reprit le chemin du retour, le cœur plus léger. Le lendemain, le soleil brillait. Nzuzi, sa marâtre, fut surprise de voir Sakina revenir si vite et sans tache de boue. « Où as-tu trouvé cette eau si claire ?» demanda-t-elle, soupçonneuse. « À la rivière, maman, » répondit simplement la fillette. Les jours passèrent, et les miracles commencèrent. Un jour, la marmite brûla sur le feu. Mais la nourriture resta intacte. Un autre jour, le bébé de Nzuzi tomba malade. Et Sakina, sans réfléchir, posa sa main sur son front en chantant doucement. L'enfant guérit dans l'heure. Les villageois commencèrent à parler. Cette petite a quelque chose d'étrange. Ses yeux brillent comme ceux des esprits. Mais Nzuzi, rongée par la jalousie, ne voyait qu'une menace. Une nuit, elle décida de s'en débarrasser. Elle attendit que Makonda parte à la chasse, puis elle appela Sakina. « Viens, ma fille. Aide-moi à chercher du bois au bord de la rivière. » Sakina obéit. Quand elles arrivèrent près du Kwango, Nzuzi feignit de trébucher, puis poussa violemment la fillette. « Va rejoindre ta mère, petite sorcière !» cria-t-elle. Sakina tomba dans l'eau. La marâtre, croyant l'avoir noyée, rentra au village, le visage couvert de fausses larmes. « Oh, mon mari !» sanglota-t-elle quand Makonda revint. « Ta fille a glissé dans la rivière. Les eaux l'ont emportée. » Makonda, fou de douleur, courut vers le Kwango. Mais il ne trouva qu'un seau vide au bord de l'eau. Le village pleura Sakina, et on organisa une veillée. Mais au fond du fleuve, Sakina n'était pas morte. Mami Wata l'avait recueillie dans son royaume sous-marin. Un lieu où les poissons chantaient et les coraux brillaient comme des bijoux. « Ne pleure pas, mon enfant, » dit la déesse. Le moment est venu de montrer la vérité. Tu vas retourner là-haut, mais sous une autre forme. Quand le tambour du village retentira 3 fois. « Ne pleure pas, mon enfant, » dit la déesse. Le moment est venu de montrer la vérité. Tu vas retourner là-haut, mais sous une autre forme. Quand le tambour du village retentira 3 fois. Tu iras à la fête des récoltes. Là, ton destin s'accomplira. Mami Wata souffla doucement sur son front, et Sakina s'endormit. 3 jours plus tard, le village de Ngun célébrait la grande fête des récoltes. Les tambours résonnaient, les femmes dansaient, les enfants chantaient. Soudain, au bord du fleuve, une lumière apparut. Une jeune fille magnifique, vêtue d'un pagne bleu et d'un collier de coquillages. Sortie de l'eau. Personne ne la reconnut. Elle marchait lentement, sa peau luisante comme l'eau du matin. Les tambours s'arrêtèrent d'eux-mêmes. Tous les regards se tournèrent vers elle. « Qui es-tu, belle étrangère ?» demanda le chef du village. La jeune fille sourit. « Je viens du Kwango. Je cherche ma maison. » Makonda, assis à l'écart, sentit son cœur battre fort. Cette voix, il la connaissait. « Sakina » murmura-t-il. Elle hocha la tête, les larmes aux yeux. Le village entier cria de surprise. Certains tombèrent à genoux, d'autres pleuraient de joie. Makonda courut vers sa fille et la prit dans ses bras. « Ma fille, on m'avait dit que tu étais morte. » Mais derrière eux, Nzuzi recula, blême. « Ce n'est pas possible. Tu es un esprit. Je t'ai vu tomber. » Sakina la regarda calmement. « Je ne suis pas un esprit, maman. Je suis ton enfant, même si tu m'as rejeté. Mais je ne viens pas pour te punir. Je viens pour te pardonner. » Ces mots frappèrent Nzuzi comme un éclair. Elle tomba à genoux et éclata en sanglots. « Pardonne-moi, Sakina. Le mal m'a aveuglée. » Sakina posa la main sur sa tête. « L'eau du Kwango lave toutes les fautes. Sois en paix. » Alors, un vent doux souffla sur le village. Et une pluie fine commença à tomber. Sans tonnerre ni éclair. Les anciens dirent que c'était la bénédiction du Kwango. Depuis ce jour, Sakina vécut heureuse auprès de son père. Nzuzi, changé par le remords, la traita désormais comme sa propre fille. Le village tout entier parla de la fille du fleuve. Celle que Mami Wata avait protégée. On raconte qu'à chaque saison des pluies, Sakina allait au bord de la rivière chanter pour remercier l'esprit des eaux. Et quand elle chantait, le courant devenait doux, les poissons affluaient, et les récoltes étaient abondantes. Les anciens disaient, quand une âme pure rencontre la douleur, les dieux eux-mêmes s'inclinent. Et c'est ainsi que la petite Sakina,
L'enfant méprisé devint un symbole d'espoir et de pardon dans tout le Bandindu. Car dans la vie, même les larmes les plus amères peuvent devenir source de lumière. Quand elles tombent dans le fleuve de l'amour.